rhaglen bore yma. 86% o bobl yn teimlo fod y Gymraeg yn rhywbeth i fod yn falch ohoni. Be mae hyn yn golygu i chi? Bore da, gallu gael coffi os gwelwch yn dda? Mae'r Gymraeg yn rhan o fywyd bob dydd yng Nghymru, ac yn gynyddol mae busnesau'n deall hynny. Busnesau bach a mawr mae'n gweithio i bawb. Ar y stryd fawr mae'r Gymraeg i'w gweld ym mhobman. Gall ychwanegu gwerth at gynnyrch, dangos bod busnes yn cefnogi'r gymuned leol a'n cynnig gwell gwasanaeth i gwsmeriad. Bydd cwsmeriad sy'n siarad Cymraeg neu'n dysgu yn hoffi'r cyfle i ddefnyddio'r iaith. Os yw'ch staff yn siarad Cymraeg, anogwch nhw i wneud hynny. Gall fod yn hwyl dysgu ambell air fel croeso a diolch. Mae 82% yn cytuno bod defnyddio'r Gymraeg yn ychwanegu gwerth at gynnyrch neu wasanaeth. Mae 84% yn cytuno bod defnyddio'r Gymraeg yn gwella brand y busnes. Wedi'r cyfan, mae modd defnyddio'r Gymraeg ym mhob math o lefydd erbyn hyn. Mae'r Gymraeg yn iaith fyw i'ch cwsmeriad a'ch staff. Peidiwch colli cyfle i wneud yn siŵr bod Gymraeg yn rhan o'ch busnes chi.